Kapitan Enteng! Enteng, mapan ka din ije barangay hall. Ay, uwendong nga. Inak makitsenda ita. Awan ngami nanti masapsapul ta dito'y balay. Ay, wala. Gumatang ka iti paboritok asidaan Ay kat ibagam noan niya day ta paboritong asidaan. Amin mat anaimas asidaan kat paboritong. Ni banang bit. Sige tayo na kung ije barangay hall. Mapan ka na ngam di mo pa imat intad ti pakitsindak. Kunak man no ada kwartam. Tayong bagamat nga ka makitsinda. Adda aya intad mo kanyak pakitsindak. Tapno ibagam nga ada kwartak. Kwarta man yun. Anya nga rod ngay. Kat awan nga rodan ti aramatan iti kusina. Ala, ikan nakon iti kwarta. Apayan ang Kyle. Nakamisuot kayo, matamangkit kita iti pitakayaw. Ay, naingpis man ang tikarga ti pitakak. Napukaw yu ka di ti karga ti pitakayaw. Dapat nakitsinda ni Antim kat di mawat. Pakitsinda na mo't gayam. Apay akas la masurong kayaw. Kasanaw, numaalak ti honorarium ko, dawatan ni Antim. Itid yu ka di amin ang Kyle. Saan Dila pakitsinda na mo't Apay nga rod nga agreklamo kayaw. Kat jay mo't la pakitsinda na itid yaw. Maksayan nga ron ti kwarta. Yay. Nagastos mo ka di amin dyan intad ka. Adamot nasurok asa nga gasot anabate. Mutoy tada kayat ko agatangan. Day tati Mariam. Iparabaw ko itilamisaan. Tain nakdalusan ti ikan aginaatang ko. Anya ka di nga mintigatangam ang Kyle. Tinalampay ti bariyak ini antay. Ay basta dagatangag, iso nga idulin ko pa'y daytoy. Unay day tanang Kyle. Ado siguro ti kwartayo Tanagkirmet kayaw. Anya nakirmet. Kanayon ang magasto ti kwarta. Kanayon ang makitsinda ni Antim. Nahalayo man ti honorarium mo yung Kyle. Dakkel man ti idulin niyaw. Dakkel nga. Dawatan tumanan ni Antim apakitsinda. Anya nga rod nga iti paggatang na iti masapsapul yaw, no sana dumawat kada kayaw. Nay, anya day ta saritaan yung agpangamaan dita. Nyangkel kagawad. Agreklamo no dumawat ni antibanang iti kwartana. Apay nga'y kapitan. Gagangay mo't ano makitsenda ti babae kat dumawat iti asawa na. Kanayon nga rod. No kayat mo, kapitan, sikan ti mapan makitsenda. Inteng, awan manen ti masapsapul ta. Masapul manen ti makitsenda. Manen! Nagbiitan ang maibos dagay ti masapsapul. Siyakman mo ti makitsinda. Ala, tapno mapadasam mo ti makitsenda. Ilistak amin agatangab. Mala, ilistam, tasyak ti mapan makitsinda. Nagadukot na ito nakalistan. Adakan ka no anya ti kayat mo nga ikaten kadagita. No kayat mo nga umababati in listak, bawasam no anya ti saan nga importante kadagita. Sige, indakon. Antay! Nganggal mo tinasabat ko arimwar. Nakasukat, mate. Papanan na ka deng. Iso ka nun ti mapan makitsenda. Binabayak Tapno amuna mo tirigat ti agi budget iti kwarta. Amuna nga tatigat-gatangan na. Idi nakita natin listak. Agreklamo. Nagatidog ka no. Iso nga imbagak nga addaken kwa na no anya ti ikaten na kadagiti inlistak. Nakitak mo't ni Kapitan Maray. Nakita ka naglugan iti tricycle. Wen, Maray. Iso ka nun ti makitsenda. Iso binaybay akon Mapadasan mo nga ron ni Kapitan Tagatang kadagiti masapsapul iti kusina. Numagatang na amin dagiti inlistak. Ay, nasaya at launay, Maray. Angam no saan, addakan kwa na daytan. Wana, nasaya at magtapno amuna tirigat ti makitsenda.
Day, ada ka matgaya man inteng. Nagatang mo amin dagiti inlistak. Saan? Nagado. Makamu ka ditan na banuga ka nakitsinda. Naa. Ne. Aguray ka. Ado mati saan mo anagatang? Na, awan pa'y ti pang Ricardo. Anya nga ti pang Ricardo iti lutwak asidaan. Ilutom latan Na. No niya ti adda dita. Adula amin dita Ricardo ko nagngina. Sige, agina na ka nga rudan tagluto ak. No anya ti maluto, iso nga rod ti sidaan ta. Nakaluto akon, umay kay manganan. Ay, pag isuti sa sangpet ka, pananganain. Ala, agtugaw kayon tamangan tayon. Ay, panangan matlaangan. Pero mitibadno ko ada kitsinda. Anya ka di da ito'y masida, ha? Awan mo't ramraman na. Apay nga awan ramraman na ako nam. Ramanak man. Apay na. Kasano nga lutom da ito? Saan kan nga agreklamo inteng? Taday tamot ti ginatang mo. Saan ka agimatang iti pang Ricardo? Saan ka agimatang iti asen? Saan mo akayat agastusan ti kwartam? Isu nga anusan tayo ti kasta aklasit masida. Sana ko na mga nanggail. Si Dayo lata ginatang yaw. Timakder ka matan. Saan ka amangan? Ay, awan ganas ko amangan. Ay, awan ganas mo, ta saan anaimas ni masida, kasta ka de. Basol mo Si kamot ni nakitsinda. Anya ka di pa'y tikurang na, kat ado mo tinagastos ko anak kitsinda. Uray ado tinagastos mo, tadi mo mo't ginatang ti umnaw. Ado ti kurang na. Anya ngay, amum itan ti rigat ti makitsinda, ti agi budget. Idisimmangpet ka, imbagam apirmay abannog mo. Siya kon tinangitarimaan kadagiti ginatgatang mo. Ay, makabanog nga agpaiso Angem no siyak ti makitsenda. Siyak pa'y laeng ti mangitarimaan no sumangputak. Siyak pa'y ti agluto. Anya jay nadamag ko, Mare. Saan ka numat aginatang ni Kapitan Tinlistam? Wen, Mare. Uray asin, saan agimatang. Iso nga idinagluto jay laad dati inlutok, takuna na asa anak ka do agastos. Nainsulto akmat, iso nga inlutok lang iti adda. Anya nga itiraman jay sinda, yun kasta, Maray. Ay, saanin anangan ni Kwarog? Nimot inteng, basit lang tikinan na. Saan anaimas ti makan no awan Ricardo na? Agpaiso na ita ko na, Marituya. Ay, badawng, aday padamag kaw. Amam, ni kanu Kapitan tinakitsinda ijay ili idi kalman. Saan na ginatang amin nga inlista ni Maribanang, tadi na kayat ama ibos ti kwartana. No saan na ginatang? Anya nga raw ti ginatang na? Gimatang kano iti sidaan nga iluto na. Ang awan matrikado na. Kas kuma iti asain. Idi manganda. Awan ramraman ti sidaan da. Ingaraw man ni pari inteng ti kinakirmet na. Imbaglakit din ta saan ka akas jay. Isungag trabaho tayo tapno adda maosar. Saan ket nga imutan ti bagay kasjay. Ad-adda makaala iti sakit na. No imutan na ti bagay na. Enteng, ay awan man ti masapsapol ta dito balay. Salbag hindi. Dumawat ka manan iti kwarta. Na. Sikat ti mangibos iti honorarium ko. Anya? Apay, gasgastusag ayati kwartam para iti bagiklaan. No di mo kayat agastusan ta kwartam, saan laeng? Hanggang saan ka kumamot amang pasakit iti rikna? Nagpaisumit. Sika ka na yun ti dumawat iti kwarta.
Manipod ita inteng. Sige, uray bukodam ti honorarium mo. Anyat kahit mo asawan. Kukam laang ti honorarium mo no kasta ti kayat mo. At damit dakkalabag mo, Maribanang. Papanam, Mapanak iti ayan ti kabagyak. Agbakasyonak man. mabayag ka ka di ijay, Maray? Depende. Nainsulto ak ngamin iti imbaga na inteng. Asyak ka no ti mangibos iti kwartana. Na, imbaga na dayta. Wen mare, iso apo manawak manlangan. Tapno di na ibaga asyak ti mangibos iti kwartana. Kahit amo na pumanaw ka. Saan mare? Taawan ijay balay mi itay. Kwaraw, nakita mi antem. Nakita kiti kalman ni Balayaw. Abay ka di angkail. Malimod nga mawampay lang. Napananda nga ta. Itamampay. Nukas to nga oras, ada ni Balayaw. Iwan nga ron. Ay, ka man agluto tawan di antem. Napasubo man da taon nga agluto. Anyamot tayo. Sapay awan Apolos ti Ricardo dito'y Balayaw. Napanan nga ni Banang. Malimod. Nagapa kayo kaday. Tapay apim manaw at di nagpakata. Saan mo? Ang aguray ka man. Nasaktan sa mo't ijimbagak nga iso ti mangibus iti kwartak. Imbagayo ti kastanggal. Ay, Ay, isumat lagayam apim manaw. Takastamot imbagayo. Jakmat nakikita ni Maribanang. Pimanaw. Pimanaw. Napanan na. Apay-apim manaw. Nagadumo dayta sa lunsod mo. Jakpay kat ammo no anya ti umunasong batak. Apay-apim manaw ni Maribanang. Ininsulto nga rod ni Kapitan. Iso pimanaw. Kay napanan na. Iti ayan ka no ti kabagyan na. Jak ammo no sa dino abanda. awan ka diti imbagbagan ni Banang no sa dino tinapanan na. Apay ka day, Kapitan. Maikawak betul. Iti kaawan na. Awan ti para luto. Ti imbaga na kanyak mapan ka no itayan ti kabagyan na. Tana insulto ka no iti imbagam. Namiris ko ti madi nga imbagak surutak itayan ti kakabagyan na tasukunag. Saan nagam anaraksak no awan ni Banang dungo? Una, kasta ti rumbeng. Sa pulam ni Maribanang. Uwan. Karekan ko na asaanin ang maulit ti imbaga. Apay inteng. Apay asinurot nak dito'y balay ti kasinsin ko. Pakawanan na kumadungo. Mailiwak unay kan ka. Iso nga agawid ta kuman. Ayaban nak. Tapno adda mangibos iti kwarta. Saan? Uray maibos ti kwartak. Basta da kalakit di iti sidong ka. Umanayin kanyak. Pangasim ta agawid tan. Napatpatag ka ng ti kwarta. Ay, Kapitan! Saan mo ngamin nga imutan ni Nana Banang? Tapno saan nakaapanawan? Di asawa, kabinadang itirigat ken ginawa. Ala sige, dudon tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, VG Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdingay. Kapitan Enteng. Ay, badong, naibusmat gaya man ti asinta. Awanan ti pagasin ko itinatang asidaan ta. Ay kat, ingka gumatang iji tersina Paggatang ko ngay, Manumot lang iti bayad ti asin. 20 pesos.
At dabariyak dito'y angam kasla kurang mo. Bilangan man. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 15, 16, 17, 18. Nay, 18 pesos lang mo dayto. I-advance mo pa ilaang dayta, tuyang. Jay dos akurang na. Ibagam, tabayadak tumutlaang. Na, sige nga ron. Maawatan mo't siguro ni Mari Kwanang tanabayadan tamot amin ang dagiti utang taken Kwana. Anya ti umay mo gatangan, Mari Tuyang. Asen, Maray, adda, Aywa, nadupay. sagmamanungay. 20. Ay, mabalin nga 18 pay laeng ti bayad ka, Maray. Apay ngay. Kurang ngamin da ito inalak a kwartak. Di ka madanagan, tao may kuntumot laeng ito jay kurang na nukwa. Kaano? Grabe ka mag. 2 pesos laeng ti kurang ka. Ala, ikang kamanlangan. Tapnawanan dado asaw. Ay kasta, Mari Kwanang. Takaw. Sa dino tinagapwam, napanak lagi matang iti asay, napukaw kan. Napanaklaan iti balay da pare inteng. Anya ngay tinaramid mo ijay. Ada na patag asinaludsod ko kinkwana Sika ngay, nakagatang kan iti asen. Una, nakaluto ak pa yun. No kasta nga raw, mangantan tuyang. Ala, agtugaw ka nga rudan, ta isaganak ti kanuntan. Marikwanang! Marikwanang! Maray, itay kakadipay dita. Ay, saan mat? Kasangsangpet ko laang. Ay na, pasensya kan, Mari Adda ngamin napatag ngar aramida kay jay kusina. Okay laang, Maray. What will you buy? I will buy ice cream. Ay, nagpudot ngamin ti panawon itakad. Anya ti kayat mau. Jay sagwa 199 wano jay sag 225. Ay, jay sag 225, Maray. Ikanak man iti talaw. Nala, aramida kon nga upat. Tapno sagdudwa kayo kan ni Kapitan. Hey, saan, Maray? Kukwa ni Kwarog Jamaysa. At to'y tibayad ko, Maray. Pasensya kan ta 70 pesos lang gayam tinaibulsak a kwarta. Ay, 5 pesos pa'y Ala ka din ikan na kon. Sana bale, 5 pesos lang matikurang na. Ay, itad kun tumot laang. Ay, kurang itidos dya imbayad ni Mari Tuyang itay. Nimat Mari Banang, kurang iti 5 pesos. Ay, ilistak man tamangan numalipatan da nga dautang da. Oray 2 piso, singirklat ta. Isupay mo't lata pagplitik Kanyawad Kwanang. Apay Kwarog. Gumatak man iti suka. 25 ti maysa. Kunang no 20. 25 nga road. Sabay 20 pesos lang dito yung bulsak. Ni ngamin mo't antay. Nalipatan na tigimatang itay. Kurang kay ti 5 pesos. Ikan naklata ko man. Masadus akong ngagsublay. Sana balay. Bayadak to ti kurang ka 5 pesos. Ang 20 suka ginatang kawantay. Kasta Kwarog. Gumatang kamat iti mausar dito'y balay. Ta dito'y kamat amang mangan no maminsan. Un gaday. Las mani kunday ta. Kurang pa ikit di 5 pesos aja yung bayad ka. Sana bali 5 pesos lang, mate. Un matkit di Ang misupay ko mama pagpliti ni kagawad ko nang numapanagpuro chais. Ni Marikwanang pailang mati kunam. Ado ti kwarta day jay. Saan ang maaw-awanan? Adala kong floor wax kagawad. Adda Kapitan, Magkanaw? 25 pesos. Ay, 2 bangar to sa ramiman ije balay. Sige, tayalaan ka. Ay na, sapay la kumata kompleto ti ibayad na.
Nah, apa akas tati pa nagkitang kagawad? Kasla adda kayat mo nga ibaga. Awam mo't, Kapitan. Adto yan ti floor wax. Ado'y matibayad ka. Bilangam na kumplitaw. Ay, kumplito, Kapitan. Agiyaman na. Marikuanang, gumatangak man iti tinapay mo. Manaw, May salaing. 20 ti maysa. Adto yan. Day talaangan tinabati at tinapay. At iti bayad ko, mare. Mano tabayad mo? 19. Kurang iti piso. Pati piso singiram. Kawan na. Apay kumasaan ka kwartak mo. Grabe ka, mate. Tapno ibagakin ka kabadong. Naurnungan ti utang yo dito tersenak. Kayat mo tay pakitak ti listaan. Ha? Atoy, kitaan. Na. Sanga pulaw. 5, Na. 3, Na. 2, kan piso. Na. Nakita, ti udiyo. Kanayon to matakurang ti baybayan yung kanyak. Piso lang data. Ay na, tinutal ko amin ti kurang yaw. Amaw, numano ti tutal na, Ha? 1,105 pesos. San pa yan na yung nagiti balance di na palabas at away. Na. Isupay kumama dahil dya pagplitek. Na, Kukam lang data tinapay mo. na, Ayan nga, di ginatang mo at tinapay. Awan. Di mo't kayat ni Marikuanang 19 pesos laeng ti ibayad ka. Ay, kat imbagam ko maabayadam tumot laeng Piso laeng mag. Kasanumot nga men, nagado ti bagbaga na. Pinagbasurahan na laeng ti lapayag ka. Anya? Katuan, ay nano sa anak laeng nga nakapagtepal ang mga no kinabil ka. Unay kat nga imutan ni Marikuanang. Naurnong ka nung aminan dagijay balances tayaw. Kat imabot ka nun iti 350 pesos. Kasano ko mga imabot iti 350. Kat manulaang mat nga iti kurang ko ijay tersina na. Saglilima, sagdudos, kan sagpipiso laang mag. Manipot ita. Saan tan agumatgatang iti tersina na? anyat gatangam ko arog. Sana ka gumata ang kagawad. Kanya nga rod ngay. Ato di 5 pesos nga udek. Ay na, imbag man tan lalagip mo pailaan kat medyo nabayag day jayan. Ay katuna, utang nga raw. Di bayadak. Ay na, agyaman na, kwarog Ay, ibagam tuman kanyan time tao may nabayadan tayo utang na. Mano ti utang na? Nasuro ka sa nga gasot. Kasan nga men. Tunggal umay gumatang ka kanayon akurang tibay bayad na. Sige, ibagak to kan kwa na, kagawad. Yung kakano bayadan di utang mo kini kagawad kwa na, ngantay. Ha? Anya nga utang ko? Damagan yung tulatakan kwanan. Basta kunana, nasurukan na sa ngagasot ti utang yung kan kwa na. Na, kasano ko mga dautang ko? Kat sa anak mat nga imot utang kan kwa na. Naurnong ka no dagiti kurang nga ibaybayad yung kan kwa na, antay. Saglilima, sagdudos kan sagpipisaw. Kas dyan nga ta? Nusan kayo amamatay? In kayo di tersina na. Tapno ipalawag na imbag ka da kayaw. Anya ka no dyan imbagam kan kwarog nga dautang ko dito, Marikuanang. Kat adama ta talaga, Maribanang. Nalipatam dagiti balance mo asag pipisaw. Sagdudaos kan saglilima. Imabutan iti 156 pesos. Anya, inlis-listam gayam dagijay. Ay kawan utang iyo nga ron. Ay, maray. Sa anak amamati nga imabot iti 156 pesos dayjay. Anya? Ay, apay ko mga umabot iti 156. Kat namin anulaang mat akurang timbayad ko. Adto ti listaan. Kompleto day ta. Kitaan. Ay, saanan? Di ta kamanlangan.
Ay, Maribanang! Apay nga pumanaw ka, di mo pa'y nakita na kita, oy! Bayadam ti balance mo, ah! Nay, sa di no tinaggapwa, Marituyang. Ay na, di tatirsina ni Bebang, Maray. Na, ijay kan agumatgatang? Won, manipod pinagsasawan ni Marijuanang ni Badungkaw. Ay, uray siya, Maray. Sing-singiran nakit din iti 156 pesos. Naurnong kano ti balance ko a barbarya ijay tersena na. Kasla saan anak kapapatay, Maray? Win nga rod imposible nga umabot iti kasjay. Namin ano lang matakurang timbayad ko. Amaw, ti kunanakin ni Badungkaw, Maray. Anya, Tinutal na kanu amin dagiti balansis tayaw. Kat nasurok kanu asang ribaw. ay, sa anak amamati kon kuana. Oray siya. Manipod ita. Sa anak meten agumat gatang ijay tersena na. Naing baglangan tadim magas ka diti tersenak, Kapitan. Dan sa napatag nga ibagam Ay, ni Maribanang ngamen. Apay, ada ka di inaramid na akalukwan? Di na kaya tabayadan ti utang na. Naglukon di ba nang? Huwag nga ron, makisinungbat pa'y. Iso asika ti singirag. Manuti utang na. Imabutan na iti 156, Kapitan. Ngamen, tunggal umay gumatang ket kurang tibay bayad na. Ay. Saan na nasaya at tikasta? Adto ti listaan. Sagdodos, sagpipisaw ken saglilima dagita. Ngam na urnungan, iso nga imabot iti 156. Iso pa'y kumamad a pagplaytake. Ay, saan ko pa'y abayadan data? Ni ba nang timang bayad, di ka madanagan. Tay palagip ko kunkwa na. Kanya da ito nga. De, papel mo't dayta. Mingmingam na saya. Kasla listaan ti utang. Win, listaan ti utang mo kung ikagawad ko na. Na, apay nga inalampay la dayta. Di mo mat kano kaya't abayadan. Ay, mas daawak lang amin. No apay nga imabot iti 156. Ay na, no saan ka mamate kita ti listaan? Complete details dayta. No apay mo't ngamin nga inalampay la dayta. Guston, ang kakit bayadan ay. Uray ta, barbarya lang ti utang mo. Bayadan. Iso pa pagpliti ni kagawad na mapanag-purchase. Panunutim langan, numano kayo akanayon akurang ti baybayad na. Uray man sagpipiso, maurnong dayta, kadakil. Amumare, makunkonsensya ak iti naramid ko kanya maarikwanang. Apay Maray. Pudno gayam nga imabot iti 156 ti utang ko kenkwana. Naurnong jay sagpipisaw, sagdudaw, sagtitre, saglilima akurang ko, tunggal gumatangak. Kahit namati kamot kan kwa na. Ay, kinitak jay listahan nga inted na kan ni Inteng. Kat walang labis, walang kulang. Pudno aginatang ko tinakalista. Kat adda balance ko. Aya, Maray. Wen, iso abayadak to inton malam. Tapno awan ti makunkuna na kanyak. Sikangay, Maray. Bayadam tumot ati na urnong nga utang yaw. Naimbaglaang mat nga dati maurnong nga pagpliti na. Ay na, uray pa'y saan tayon abayadan, Maray. Manulaang mat ngay dagijay, barbarya lang. Ay, uray sagpipiso ti kurang tayo. No adu tayo anak kautang, maururnong mat, Marituyang. Badong! Anya day, Jay? Manungaminan jay ko na ni Marijuanang nga utang taan na urnaw. 315 samot day, Jay. No sana ngagkamalay. Apay, aya. Inakbayadan. Apay, kumabayadan pa'y laing. Amangan mo't no, ninay-nayunan na. Saan mat nga aramid ni Marijuanang tikastakal? Denggan na katuyang. Barya laing jay utang takin ni Marijuanang. Iso adi mon ba'y bayadan? Ay na, Badong. Uray sagpipiso laang ti balance tayo kini Marijuanang.
rumbeng laeng abayadan tayaw. Anya tararamidan nyo dito tersenak, Marituyang, Maribanang. Kwa, Ay siya Maray. kunti mangibaga maray. Umay mi bayadan ti utang may. Nay, naimbagman ta nakapanunot kayo matlaang. Word, Maray. Naamiris may apod no gayam ti ko na ni Inteng. Uray piso lang ti utang me, no adu kami mat anakautang, maurnong latta. Iso nga ita, maawat ako no apay nga imabot iti 156 pesos ti utang ko. Uray siyak marikuanang. Agbayad ak muteng. Pasensya kan no italaeng nga agbayad ak. Ay, naimbagman ta nakamiris kayon, kukumare. Uray nga min no sagpipiso, sagdodos, wano sagtetres ti utang yaw, no mamin ano akurang ti bayad yaw. Kan numano kayo anakautang, maornong latamay. When nga road, Maray. Ay, pasensya kan Ay na marikuanang. Sapay lakumata mapakawan na kamay. Ala, no problem, kukumare. The important is, naka-ameris kayon, kan agbayad kayo. Ay nanatoyang kan nanabanang. Pudno launay ti kuna ni Kapitan. Uray piso laang ti utang yo, bayadan nyo lata. Tauray barya laang numano kayo mat anakautang, maurnong dayta. Ala sigay, ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.